sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, mi onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttu onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 26 tarík December 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Bangladecór mazé Rohingya ókkolor kemp ókkol asé dé, eçé oin dóri nuksan óiye dé iín odda. Ziín Bangladecór siyasi parti ókkol asé, iín ettefak óibolla BNP r lidar or torfóttun dorhás goijjé dé iín odda. Mog bagir torfóttun tarálla ham gorédde héndilla manúic dóri lizai añzai felédde iín ar ziín Mog bagir mazé gólibolla Mog bagir torfóttun bola zuri gorédde híinoré farar óice Mog ókkole fura gorédde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot ziín Bormar militarir zulumoré bordac gorí nofariyóre aijja Bangladecór mazé bosóra bosóri héndilla duk tokolifor mazé zindigi gorédde héçe, zettór mazé cítkalor thaim aiccé, héndilla kessúye ducmoni goríyoré furai de, ar kessúttun héndilla accidentally bañcá ókkol furi zagói, fúañti fúañti ziín niki caretaker zaga ókkol asé, iíno furedde, yiánoré héndilla dahá za. Aijjar raitta ziyán niki Bangladecór refugee camp asé, ziyán Kutupalongor register camp block B mazé 10:30 baze, raitor 10:30 baze ekkada bañcáttun oin dóriyoré héndilla becá-becí oin zoillé ar yíanottun farai tinnán sairgán foijjonto bañcá furi giyé goi. Ar ziín fire service ókkol asé, itarar torfóttun becá-becí kucíc gorónor zoriya héndilla oinoré niyai faijjé, ar manúic tanúic nuksan no de yíanoré yó héndilla hóbor mutabek zana giyé. Arekbar aijja bínna ziyán Bangladecór camp 4 block D2 asé dé yíanot 4:15 baze bínna sóore ekkada ódode asumir mazé oin dóijje, ziyán niki Obad Health Post buli hoiyóre asé dé yían. Yíanoré arekkada beca diya iye Malaysian hospital buli hoiyóre hoó, yíanor mazé yó oin dóri héndilla furi giyé goi. Héndilla hoi Rohingya ókkolor torfóttun héndilla hóbor diyé dé ettún zana giyé. Ehá thaim ibár mazé ehátkana Rohingya ókkol tokolif hom óileyo, héndilla ducmon ókkol baade cánti no saá dé hítara fozzat banai rakíbolla kemor mazé sur gorí sur gorí oin dórai de goi, ar kessúre thiañ diyoré dórai diya ba héndilla yó hoódde dahá za. Ehá goto hailla ziyán ekkada hóbor Dil Muhammod zibá niki military tabbe asé, ibáye manúic ókkolottún Boli Bazaror marketor mazé duainna ókkol asé dé ítarattún 20 lak thiañ, thiañ Bangla thiañ usúl goijjé héndilla hoiyóre Mongdo Daily News or mazé leikké dé híanor babote ódode zentarattú zentarattú thiañ loiyé hoiyé hítarar video ókkol social media mazé uiththé ar tará hoódde hóbor yían sorasor misá, Dil Muhammode añárattún thiañ nolo ar íte kemor mazé cánti banai anedde eén hoiyóre yó héndilla tarár torfóttun video ókkol post goijjé ar hóbor yían misá buli hoiyóre hoiyé. Héndilla hálot mutabek dimikká zettór mazé aiccé fúañti fúañti ziín Rohingya ókkol asé ítara hoódde taráre bola zuri video ókkol luwa baiyé dé, héndilla diya baiyé dé, hé hon hon eén hoiyóre yó hoór. Ehá mamala iín hoddúr fura detail or sáte añárar torfóttun investigation gorír, furafur onorar muntu aniyum buli kucíc gorí. Baade ehón zibá Bangladecór active chairperson, zibá Khaleda Ziyar fua, Ziaur Rahmanor fua, zibá niki Tarek Ziya asé, ibá Bangladecór mazé goto hailla aiyóre Bangladecór zedún niki political party ókkol asé, itaráre decítta dá decór hátire beggílin ettefak óiyoré ham goríbolla dorhás goijjé, ar BNP partyre support goré dé, ar BNP partyr ziín siyasi leader ókkol asé, itarálla ekká dá cántir time aiccé, eén hoiyóre yó endilla Bangladecór news ókkolor mazé lekér, ar yián ekká dá history din nizor zominor mazé niyaic loi faijjé dé endilla. Ar Tarek Ziyar torfóttun uggúa publicor muúntu speech diyé dé héçe, aññí añár zominor mazé aiccí ar beggílin ettefak ói zaigói, fozzá hodin furai dec torki óibolla ham gorí, ar ziín niki Martin Luther King Jr. torfóttun declare goijjé dé endilla mutabek, aññí añár decítta ókkololla buliyóre añáttun ekká dá entezamiyot asé, ziyánoré endilla honíkka zodi nobáñgiyóre basai raké dé óito gilé, zulumottún hókumotor mazé zai fari dé óito gilé, aññí decólla ekká dá plan banaiyúm, ziyánor mazé hár ekzon cántir saáte fozzát sára zindigi gorí faribó, ar ziín niki decór torkiyot asé, iínoré baráibolla añár torfóttun mehénnot aijja eto bosór deikkí dé yiánoré onorár muúntu ainní, hás goríyoré Bangladec hoóde yián hoek dhilla dórmo fúza goré dé dec, ar hoek zaitta asé dé ekká dá dec, ziyánot Musolman, Hindu, Buddhist, Christian, endilla oinno dórmo mane dé beca beci asé, ziín héndilla uggúa femilir dóil goríyoré tákiyum, ar fozzát hótom goríyum, beggílinor ziín niki hóab asé, yiánoré fura goríyum, ekzonore ekzone endilla fozzát gorá hótom goríyum, ar dec torki óibolla beggíline kucíc goríyum, endilla óiyoré yó hoiyé dé yiánoré yó zana giyé, iínoré hoóde sóiyi leader ar democratic leader, publicor muúntu sóiyigán dahái ané dé yiánoré. Baade Arkanor mazé Rohingya koumor matár uore hókumot goró buli hoi Rohingyar fiçór uottún alsó dé endilla Mog bagi ziín asé, itará tarár tabbe ziín asé, iínoré yó héndilla sai saiyóre estemal goijjé óiyum ottu dóri dóriyoré lizar goi dé yiánoré yó héndilla dahá za. Há, héndilla dóri lizailé yó zen tará zulúm háiye ar Mongdur pablik ókkolor torfóttun iínoré kúci zahér gorér, héndilla zen tará zulúm goijjé itará ódode bicí din hái no fare ódode taráre yó dóri ligiyé goi, héndilla hoiyóre kúci zahér gorédde dahá za. Ar Mongdu tonottún duwá foijjonto Rohingya ziíne Rohingya ókkolóre bicí zalaitó, zulúm goittó, Mog bagir loi miliyóre héndilla duizonoré dóri loigiyé goi. Ar dóijje dé héttun ekzon óilde, ziyán Mongdur Cueza asé, Cuezattún zibá niki Rocid buli hoiyóre asé, hítar fua Nir Ahmod zibá niki asé, ibá ziyán Háirfarar Inus baade Mamangting hoóde, itará dunuzonoré Mog bagiye dóriyóre loigiyé goi hoóde, yiánoré hóbor mutabek zana giyé. Ar bútorgua hóbor mutabek Disemboror 24 tarikka háñzinna 5 baze Mog bagi ziín asé hítara tará dunuzonoré tarár góttun honókkada taráre wojá nodiyóre dóri loigiyé goi, ar hoçé leigiyé yiánor edda hóbor nái de yiánolla tarár femilir torfóttun sinta gorér tuwar eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ziín niki Mongdur Rohingya ókkol asé, itarár hotá mutabek ar information mutabek Nir Ahmod hoóde híba yar age Mog bagir loiyóre bicí bála taalukat accíl, ar Mongdu townor ziín Cuezar dháke Gunafara hoóde yiánor mazé íte tákito, ar híte ziín Mog bagir théimu ókkol asé, héndilla Devi, baade Toloiye théimu Aka, baade Alfa said edattún Bomu zibá Thuenwe asé, itarár loiyóre uggúa ar ítarar loi miliyóre pablik ókkolore beca beci zulum goittó, ARSA loiyóre taalukat asé buli hoi, dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum goittó, sáza dito ar mari felaito, endilla decóttun oinno decót mare fargarai dito bola zuriyóre. Ehá kessú kessú gór ókkolóttun endilla Mog bagir loi miliyóre ARSA loi taalukat asé buli hoi gór ókkolót mariyó benar ókkol mari diyé dé híba óilde Nir Ahmod. Ar héndilla kessúttun endilla yín goríyoré, benar ókkol hári loibolla kessúttu 500 lak loiyé, kessúttu 200 lak loiyé, ar kessúttu 600 lak loiyóre endilla ziín Mog bagir zimmadar diba Sein Lin Naing asé, hítar loiyóre endilla miliyóre kessú kessú stikar ókkol ba benar ókkol mari diyé dé, iínoré hári lofélaiyé, eén hoiyóre Ruáingga ókkole hoór. Baade Cue Zan mare ziín niki Ruáingga ókkol asé, itará Nir Ahmod hoóde hítare Mog bagir torfóttun eri nodibólla yó dorhás gorér, kiyólla ítar zoriya beca beci zulum ókkol Mongdum mare háiye ar híte ze zulum ín goijjé, híinor bodola kanuni insaf ókkol gorá zouk. Ar híte yar age 2024-ot military loiyóre mili ódode military tabbe ókkol goijjíl, ar military yó hoitó de héndilla goittó, ar Rocid hoóde híte yó military loiyóre bicí gom. Ar ziyán niki Háirfara asé, yíanottún ziba Muhammod Yunus asé de híte Mog bagir nainge yému ziba Ompo buli hoi asé, ítar loi bicí taalukat bála de uggúa manúic. Ar hítar yó kiyór zoriya, ki maamalar zoriya dóri loi giyé goi, yián hoi no fare, endilla hoiyóre yó hoór. Ar kessú kessú yó hoódde, tarár WY ziín niki Bangladecót mare foóñsaito de, híinor thiañ beca beci táki giyé de, híanolla buliyóre Mog bagiye taráre dóri loi giyé goi, endilla hoiyóre yó hoór. Kiyólla Mog bagiye nize baze zaiyóre goillé gorér, ar ziín hoóidde manúic iínoré ata tablet ókkol Bangladecór héçake fargará ba, ar itarattún beca beci manúic ókkol asé, itara gaiththá ókkole Bangladecór héçake fargará, oçá ottu Bangladeci ókkole lo, ar endilla ziín mal ókkol aní híin itará kengóri uitará niza endilla endilla goríyoré ham ókkol gorédde héçe. E Mog bagir thiañ beca beci baikká táki de yíanolla buliyóre thiañ híin usól goríbolla loi giyé goi de, endilla hoiyóre yó Ruáingga ókkole Mongduttún endilla DVR ot mare hóbor zanai. Ar ziyán niki dui lombor yekku asé, yíanottún Ruáingga ókkolore Mog bagir héçe military gólibolla, Mog bagir bútore gólibolla bola zuri endilla nogóler, kintu lothóri mariyóre gólaiye de hítarare tará nozadde óite gile farattún bair gorí dibo buli hoi domki dedde dahá za. Ziyán Mongdur dui lombor yekkuar OCMO Muhammod Nur hoóde íte Mog bagilla buliyóre fous ókkol dibolla, manúic ókkol dibolla, Mog bagir pawarore estemal gorí farailla ókkolore beca beci saf ókkol der hoódde yíanore hóbor faa giyé. Disemboror 23 tarikka ziín asóror nomaz forónor baade farar OCMO Muhammod Nur hoóde híte ziyán niki Doinor mosjid asé, yíanor mare zaiyóre Mog bagir héçe tuáñrattún 20 zon foijjonto diya foribó list héng hoiyóre hoiyé, osódi nodó dóite gile tuáñrare endilla dóriyóre bola zuri loi zaiyum boi. Ar endilla ziín Mog bagittún tuáñra indú sarang ókkol loiyó, iínoré more gosái diyóre tuáñra Bangladecót mare zaiyó goi, eén hoiyóre farailla ókkolore hoiyé. Fúañti fúañti mosjidor imam zibá niki asé, ibáre yó dóri loi zaibó buli hoi domki diyé hoódde yíanore yó zana giyé. Baade Disemboror 25 tarikka biínna din Mongdor dui lombor yekkuar Ruáingar morotfuain ókkol asé, itará Mog bagir mare gólibolla buliyóre, hé yekkuwa híanor OCMO yung ziyán niki asé, yíanor mare farar manúic beggín dhakiyóre ek górottún ekzonor zon fottí zonore dhaikké, dhakiyóre OCMO yungor mare arekbar beggínor nam saram loiyóre baade lothori thana fán goríyoré endilla thainné dé éçe fañs zonor nam uiththé, ar fañs zon hítarattún aidda háilla binna hámoka aá foribóu. Yáni aijja 26 tarikor din hámoka aá foribóu, nuaiyóre tuáñra nofaríba, osódi aitó mone nohódde digilé tuáñrar din inthú sárang asé. Iínoré 9 bazer 1 minitor dá bec noófan aiyóre tuáñra gosái diba gái, eén hoiyóre yó endilla farar óice mú zibá niki asé, itarar torfóttún e Ruáingga ókkolóre domki diyé hoódde yíanoré yó zanai. E hazín farailla ókkolóre hefazot goríbolla zimmadari diyé dé ítara aró endilla mootor mukámmare Ruáingga ókkolóre foóñsai dibolla ar nozadde óidde gilé domki ókkol dedde yíanoré endilla dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyóde yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saitó mone hoódde digilé añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoódde digilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.